Ndi program ya Msungwana wa masomphenya pano pa Mzati. Program yene ndithu timakhala tikucheza ndi asungwana osiyana amene akuchita zinthu zosiyana kuti atiuze kuti afike pamene popo kodi adutsa munyengo zotani. Cholinga chake kwenikweni ndikufuna kulimbikitsa atsikana amene ali ndi masomphenya kuti asaziyang'anire mbuyo kapena asabwerere mbuyo, komano ndithu akhale akuyang'ana chitsogolo kuti masomphenya awo awakwaniritse. Ine dzina langa ndi Chikondi Kuphata, pamakina pali chosomera. Lero program yathu ya Msungwana masomphenya tachita mwayi. Tili ndi munthu amene ndithu ndoyimba, mmodzi mwa oyimba nyimbo zauzimu makamaka. Ndi akhala kuti fotokozera zambiri za ulendo wake wa mayimbidwe, komanso kupatula kuimba amapanganso ndithu business. Akhala kuti fotokozera kuti ndi business yanji imene amapanga, komanso kutilimbikitsa ife atsikana makamaka chimene chicholinga cha program imeneyi. Ndemu ndilole kuti pakadali pano timulandire Msungwana mzathu amene ndithu akhala kuti fotokozera dzina lake komanso makamaka kumene ndithu amakhala. Takulandira. Zikomo kwambiri. Ine ndisela Chilwa, oyimba nyimbo zauzimu komanso kupanga business amene ndimakhalira kumulanje boda. Ndithu. Pabwino mwazimvera nokhatu ndisela Chilwa. Ena mwina mmangomvera nyimbo zake pa wireless, ena iye ayikuonera kumene pakanema. Sela Chilwa ndamene ndithu tikucheza naye lero mu program ineyi ya Msungwana wa masomphenya, pamene ndithu akhale akuti fotokozera kuti kodi masomphenya amenewa kuti adzakhala oyimba anachokera pati, komanso nkhani ya business yake imayenda motani. Ndicho linga choti chimulimbikitse Msungwana amene nayenso ali ndi khumbo loti afuna adzakhale woyimba, komano amaziyang'anira pansi kuti ineyo sindingafike pakuti paja. Ndi program ineyi ikhale ndithu ikutilimbikitsa ife atsikana amenenso ndithu tili ndi masomphenya ngati amene wawa. Ndipo yambirira Sela, tiyambe ndi kudziwa kuti Sela makamaka nkhani imeneyi ya mayimbidwe inayambira pati, komano kwambiri tiyambenso ndi nkhani ya sukulu kuti unaphunzira kuti. Ine skulu yanga ndaphunzira kwathu kuchikwawa kumene kuli kumuzi kwathu. Ndaphunzira pa Maperera primary school kuchokera 1 mpaka 8. Secondary yanga ndaphunzira pa Kaphuka private school imene mapezeka mzinda wa Blantyre. Ndithu. Chabwino, nkhani ya mayimbidwe unayamba lini? Mayimbidwe ndayamba pakanthawi ndili wang'ono, ndimakonda makwaya ngati a mchechi. Nditamakula pang'ono Sunday school, kumakula pang'ono maona zoti koma mkati mwangamu muli choyimba chicha. Nditapita kukaphuka ndi pamene ndimaona zoti zinthu zizikukulirabe. Fika pa skulu kuona kuti anthu akundizindikira mwasanga kuti munthu mwa uyuyu muli mayimbidwe, kumandipatsa kwa mistress chanchani. Then pamene ndinaona zoti munthu nenda nyamula chinthu china chake. Nthawi imeneyo ndili form 1 koma ndinapatsidwa udindo. Kumakula nacho chimenecho mpaka kuzafika kuti ndamaliza form 4. Ndi pamene ndinaona zoti olo mkati mwanga ndimamva kanyimbo, ndikaumva kanyimbo kaja ndikapeke, koma nthawi yoti mwina mwake nkupita ku studio imandisowa. Ndithu. Chabwino, nthawi yopita ku studio ndiyomwe imasowa, osati mwina kapena nkhani ya chuma yayo, komano nthawiyo imasowa. Nthawi ya ku studio imasowa, ifo sindimadziwa kuti ndikhoza kuyambira pati. Chabwino, titabwerera kaye mbuyo form 1, mwayamba kupasidwa maudindo, kukhala ndithu oyang'anira kwaya mmene wanenera muja. Zoonekabe ndithu kuti anthu akuzindikira kuti munthuyu khala ngati kuti ali ndi mphatso ya mayimbidwe. Mnachilandira motani tsopano kuti anthu pa sikulu ponse akukuzindikira kuti munthu uyuyo ali ndi mphatso iyi? Pachiyambi ndinachimva ngati kuti ndalakwiridwa kuti anthu aganiza bwanji kuti munthu wang'ono ngati ine
ndiziwa ndiziwatsogolera ndine munthu wang'ono ndangofika kumeneso pa skulu ena anali form 4 akuluakulu koma aya anandipatsa kuteka kumene ndinachiona ndekha munthawi imeneyonso ndinali ndili ndi askulu anga akuluakulu anga ngati ma elder sisters amenenso nawo anali mukwaya imeneyo ndiye chifukwa choti kanthu kaja kanali kuti nkochokera kwathu konse machiros anaona zoti ngati awawo amapanga zimezi uyuso akhoza kupanga zimezi ndi anthu aja anandilimbitsa mtima usadandaule chinthucho uchipitilize iweyo tiye nacho ndiye ndinachivomera kuti ngati zili motere ndiye kuti anthu aona china chake mkati mwanga ndichipitilize ndithu chabwino wafika ndithu kuti form 1 form 2 kufika form 4 wanena kuti koyamba mangomva mwina kaya nyimbo mutu muzikuyenda kupeka ndithu kupezeka kuti yayi wayimba nyimbo yoyambirira unayimba liti? Nyimbo yoyambirira ndinayimba mu chaka cha 2020 nyimbo imeneyo ndinayimba moto wake mati zonse zanga ndinajambulisa kwa Saishas production imene ndinayipeza ku Limbuli mwana ndipanga encourage kuti ndikhoza kupita ku studio ndi mwamuna wanga chabwino ku secondary level panalibe nyimbo ina iliyonse yomona pera poti anthu mwina akakhala kuti ndi makwaya mistress amakhala bendika nyimbo kena kaka kuti awaphunzitse anzawo aja kuti komano akaka ndi ndikangakanga akaka kuti ndangokapanga ndekha kena kakikaja munthawi imeneyo chifukwa choti ndinapeza kale nyimbo zina zili kumene koko timangosatiriza kale zimenezozo nyimbo imene ndinayipeka ngati ku secondary sindinaphunzitsa azinzanga ndinachitenga kuti chinthuchi ndi changa ndi imene imayenda kuchokera nthawi imeneyo kufikira nthawi imene ndinapita ku studio pameneno ndinalowa m'banja koma kwa azinzanga ndiye kunena moona mtima sindinaphunzitse nyimbo zimene ndinazipeza pa school ndi zimene ndimapita nazo ndithu chabwino tisanapite chitsogolo cha nkhani ya mayimbidweyo tibwerere komweko ku school kuno tsopano ukupanga zoyimba komanso maphunziro sizimasokoneza mbali imodzi kusokoneza zimasokoneza koma kwambiri ndimathamangira kwambiri maphunziro efa makolo anga ndi amene amandiuza zoti ukaphunzira zinthu zinazo zikhozano kuzabwera kusogolo ukaphunzira china chilichonse chimatheka olo kuyimba sikumavuta chifukwa choti waphunzira pena pake uli ndi kanzeru kena kake ndiye ndimaona ndazoti ngakhale ndikupanga zamayimbidwe komanso skulu ikhalepo ndiye nthawi umayigawa bwanji kuti apa ndikapanga zamayimbidwe apa pano tiwerenge tijani tisove matsi zambiri zamaphunziro Friday timakhala ndi tsiku limene timakakumana ngati tonse pa skulu paja timakakhala ndi training ndiye tikapanga zimene zijazo Sunday kuyimba masiku enawo anali oti ineyo ndekha ndimangozikuwira ndekha ku domu koma zimayenda bwinobwino panalibe chosokoneza chilichonse ndithu chabwino wafika form 4 walemba form 4 unakamba kuti makamaka umasowa mpata kuti ukafike ku studio komano chimene makamaka china kulimbikitsa kuti komatu ineyo iyayi kuti ine ndi nkhani yoyimbayi ineyo ine ndi mphatso yanga tsopano nditakwatiwa ndi mwamuna wanga amene ndi Emmanuel Paul ndi iye ndi amene anandizionetsa nozoti koma kodi sunalowepo mu studio anandifunsa ndiye ndamuwuza sindinalowe mu studio koma ndimafunitsitsa nditalowa mu studio pali munthu ina ake amajambula nyimbo bwino kwambiri uzapita kwa munthu ameneyo ndiye ndadikirira kuchokera 2015 mpaka 2020 ndi pameneno zinakhala ngati pamene kanthu kaja kakhazikika mwa ineyo akuona nazo munthu ali kuthekera ndi pameneno ndinakalowa mu studio ndinayimba nyimbo zitatu munthawi imeneyoyo zinali zilipo kale ndipo zimayenda mmutu mwanga koma nthawi yoti ndikhoza pita ku studio imasowa yetu ndayimba nyimbo zitatu tsopano ndayimba nyimbo zitatu ndimaona ku studio kuti kodi ndimaopa kuja ndikuno kumachitika zotere yes kamantha kanalipo
timakalipirana muzu wa maproducer ukalipirana kunalipo tsiku loyamba anandiyamikira mai se umatha kuimba chanchani komabe ngakhale amayankhulo zizifo choti chinthu chija cholowa mu studio ndinali ndi kamantha kaje ndimazikayikira kufikira nyimbo zija nditamaliza kujambula nditazimvera anthu kumazimvera kumati iweyo ukuta ndicho ndi chimene chinandilimbitsa mtima kuti ndikhoza kufikira pamene wina aliyense akhoza kufika yetu chabwino ndino wapangano rekodi nyimbo zimenezo zitatu zatuluka anthu akuyamikira kuti komatu amwali mulituluso mutsopano kupatula kuti mantha analipo pamene makapanga nyimbo zimenezo unanyambukano motani tsopano kuti ineyono ndayambano kuti ndine munthu woyimba ndikuyimba nyimbo ndithu anthu nkumamvera. Okay. Ndi spiritual father wanga ndi amene amandilimbikitsa kwambiri kukalowa nokuti apa anthu nyimbo amazimvera anthu nthawi imeneyo ankazimvera mu region ma radio chanchani koma kuti ndipite pa stage ndi chimene chono chimandivuta ngati kuti kodi ndingakafike bwanji ndingafikire bwanji no anthu ochuluka ndi spiritual father chanda amene anandikankhitsira kuti ukhoza kukwanitsa tiye uyambike kumapanga mu machechi nde ndinayamba kumapanga mu machechi mucho mono zoti zikutheka ndikamaona otchuka akuluakulu kumasilira kuti koma ineyo ndikukhumbitsitsa nditafikapo koma chabe kamantha kaja kukafika pa gulu la anthu kama ndichulukira kufikira nditakumana ndi mama Fales Mang'anda ndi amene anandilimbikitsa nazo kuti ukhoza kukwanitsa wina aliyense anayamba ndichoncho si palibe munthu yemwe anafikira kuchina chilichonse ngoti aliyense amayamba pang'ono china chilichonse nkumatani ndikumachitika bwinobwino ndi pamene ndinalimbikitsika nazo kuti okay ndikhoza kukafika nokugulu la anthu bwinobwino popanda mantha aliwonse. Ngakhale belu soli linayamba kudzimirira kunyimbo ndithu za uzimu zomwezo anthu ena abe akamabwera kusinkhulo mona kuti ineyo ndiyambe kuimba nyimbo kaya zachamba ichi kaya iyayi zachikunjachi maganizo amenewo panalibe. Kunena mona mtima sindinakhalepo ndi maganizo oyimba nyimbo zinazo chimene chinakhazikika mkati mwangamu ndi chocho chamakwayacho nkumakula nacho ndi ndaona zoti ine ndili mgulu ilili loyimba za uzimu ndithu. Ndimapemphera siseri mikukhuni imene imapezeka ku Limbuli Mlanje. Chabwino nkhani yamayambiro ndithu ndimene alifotokozera moteromo chiyambi chake komanso ndithu kupita chitsogolo kuti zinthu zake zikukhala tsopano motani. Tibwere kumbali ya makolo inde unanena kumambiriro kuja kuti makolo anakulimbikitsa kuti komatu ngakhala kupanga zoyimbazi zamaphunzirozi ndithu zikhale zikupitanso ndithu chitsogolo anakulimbikitsa motani makolo ku ntchito imene yamayambiro. Okay. Iwonso chifukwa choti ali muchomwecho mzamayimbidwezi zingati ndi zakumtundu wawe bambo anga ndi akunkhatabe ndi mtonga ndi chifukwa choti iwonso anakhazikika muzamayimbidwe zija anatigawirako anafe ndikumapanga zomwezo inenso nditajoyina mu zinthu zija anandilimbikitsa ndipo amandilimbikitsa kunena moona mtima sana ndikukankhire pansi kuti chanchani anandilimbikitsa kuti chinthuchi ukhoza kupanga bwinobwino popanda vuto linalilonse. Chabwino tionere ndikumvera kayi nyimbo umodzi imene unayimba imene ikhale nyimbo yanji mkazi wangwiro. Mumuna wake umukurupira sakalao haigito iyo ntawi zose nyumba yake ikarukongo kwa mumuna wake abataji mlimu ntawi zose wabanja lake kuru lake ndi
choipa asamarira komoraga ni zeruzake Cause one below I'm a blessing daddy Cause you are Mungu I'm a blessing daddy Cause you are chikoni I'm a blessing daddy Cause you are below I'm a blessing daddy Cause you are below I'm a blessing daddy Cause you are Mungu I'm a blessing daddy Cause you are chikoni I'm a blessing daddy Cause you are below I'm a blessing daddy Nimetoka mtindo wa ndi ninja ukifika sima mwenyewe. Uganza bwana. Ndio nyemeji bwana ni ndio. Karenga zofoga sabanjara kompata mrungu Mamuna kakafuriga iya ya tandizira Zimu wake ndi wajisoni bona wofuriga Akumbuka riula mrungu chikondi ndiye zonse Mamuna katamura makugurura hanzake Mulungu atamubata mporo mabero ake mkazi wangu hilo imajogera pa Miyambo 31 verse 10 kumapita huko akuti mkazi wangu hilo anga mpezi ni ndani mkazi wangu hilo ndi mkazi amene ndiothandizira banja lake amene ndiosamalira khomo lake amene ndo masomphenya amene amaona patali
zochitika zake zimakhala zosiyana ndi azimayi onse. Ndiye nditachilingalira cha mkazi wanguyo kuona ndi mmene dziko lathu likuyendera panopa. Ndinachika mu mtima mwanga kuti koma mkazi wanguyo odi angamupeze ndani amene anafotokozeredwa apapa pa miyambo 31. Yeah. Tikupitirira ndithu ndi program yathu ya Msungwana wa masomphenya pano pa Mzati. Timaonera nyimbo imene ya mkazi wangwiro kuyimba ndithu kwa Sela Chirwa amene ndi mlendo wathu tsiku la lero. Program yathu imene ya Msungwana wa masomphenya kuti fotokozera nkhani ya mayimidwe yake komanso ndithu cholinga chake kwalimbikitsa atsikana amene ndi masomphenya kuti nawonso akufuna ndithu azakhale munthu oyimba. Chabwino tikupitirira wakambapo kuti utalowa mu studio wa jambula nyimbo zitatu abwera ndithu kenaka iye akumana ndi oyimba osiyanasiyana ngati china Falis Manganda akulimbikitsa ndithu kuti osabwerera moyo wina aliyense amayamba ndithu pang'ono kufika panopa 2023 ngati Sela ali ndi nyimbo zingati panopa? Nyimbo zimene sindinajambule zilipo ngati 7 kujambula ngati video. Koma zimene ndajambula video ndiye ndi zitatu. Zimene ndi mkazi wangwiro zonse zanga komanso ndine wake. Yeah. Zinazo ndi audio? Zinazo ndi audio koma tili in process yopanga ma videos. Yeah. Chabwino tithawe kukayi kunkhani ya mayimbidweko tivikenso ndithu kunkhani ya business chifukwa notu kumayimbidwe kumapanganso business zikuoneka kuti ndi zinthu ndithu za busy. Tidziwe kuti business imene ndi business yanji? Okay, business imene ndimagulitsa sausage. Yeah. Nditi ma business tina ting'ono ngati achina thobwa freezers. Yeah. Business imene inayamba liti? Okay, business imene ndinayamba mu chaka cha 2017. Yeah. Kufika date ya lero yakupindulira bwanji business komanso makamaka ndi chani chimene chinapangitsa kuti usankhe business ngati? Okay. Makamaka ndiyambe ndi chimene chinandipangitsa kuti ndiyambe business imene. Muziwo mkazi ndiwoyenera kuti azithandizira osati azingokolola. Poona unazoti school sinapitirire paja timadalira kwambiri mbambo pakhomo. Ndiye nthawi inake ndimata kuona zoti koma munthu ndiumuvutitsa. Naona zoti ayi koma ndipange business ndicholinga choti sikuti tizingokhalira kupemphana ndikamapita ku studio andipasi ya studio koma chanchane ndi zinazo ndimafuna zoti ndizizipangira mwa ine ndekha. Ya sausage ndinasankha business imeneyo chifukwa choona zoti ndi business imene ndinayiphunzira imene ndimayidziwa. Thobwa mayi anga ankaphika thobwa ndi amatiphunzitsanso kaphikidwe ka thobwa kupanga freezers ndi zimene zinandiphwekera mu nthawi imeneyi kuti ndikhoza umazipanga zimenenso sizimandipasa busy kwenikweni. Yeah. Makhala ndi nthawi yopita koyimba komanso ndithu ku business yang'anenso pakhomo ziwiri zitatu mayigawa bwanji nthawi? Okay, pali nthawi ina yoti yokayimba mundisunga makayimbe daily zizosatheka. Nthawi yoyimba imatha kukhala mwina Friday, Saturday ndi Sunday ndi nthawi yamabize kwambiri kwa anthu oyimba. Masiku enawo ma weekdays ndi nthawi imene ndimapanga business. Ndi nthawi imene ndimapanga ndimathamanga kuti ikamafika Friday ngati ndayitanidwa pena pake suti ziite kundipanikiza ayi. Chabwino ndimafunsa zimenezi chifukwa Msungwana ena amene ali ndi masomphenya kuti nawonso akhoza kukhala oyimba amafuna ndithu kuti azakhale oyimba mphatso ali nayo komano mwina amaganizanso kuti ndizakhala oyimba ndibwera ndizapanga business kapena iye ndibwera ndizagwira ntchito iyi kuona kuti mwina zinthu zina sizingatheke pakamodzi business komanso ndithu nkhani imene yamayimbidwe mungalimbikitse motani atsikana amene mwina ndi maganizo ngati amenewo? Okay, nthawi zambiri chinthu chimene chili mkati mwako ukuyenera kuti uchigwiritse ntchito moyenera ndithu. Ngati uli woti ukuchimva unazoti mkati mwanga mene ndine munthu woyimba usachitayi chigwiritsitse. Ka ufuna kupanga business zipanga zonse zija
uzigawa nthawi yako bwinobwino china chilichonse chimatheka ndithu ukazipanga ukazigawa bwinobwino zonse zimatheka ineyo zimandithekera ndikapanga business kupanga za mayimbidwe china chilichonse chimakhala bwino ndithu pankhani ya mayimbidwe umafuna utazafika pati okay pankhani ya mayimbidwe ndimafuna nditafikira patali osati m'Malawi mokha muno komanso ndizafikire kunja anthu adzadziwe uthenga umene ndanyamula osati kungodziwika ine chabe koma uthenga umene ndaunyamula ukafikire anthu ochuluka yeah chabwino atsikana amene akutimvera panopa akuyang'ana ndithu kuti sirachiro eti woyimba eti so ndimafunitsitsa kuti ndizakhale woyimba ndingapange chani kuti masomphenya anga amenewa ngakhale ndili pa sukulu inde komano masomphenya anga amenewa ndizawakwaniritsa chinthu choyambirira akhale munthu wodzilimbitsa okha mtima ukazilimbitsa wekha mtima kuti ine ndanyamula utomikiyo china chilichonsecho chimatheka ndanena kale komanso afikire anthu ena oti akhoza kuwalimbitsa mtima munthu amene angathe kukupanga encourage kuti ukhoza kufikira pacha osati anthu amene akhoza kukubwezeretsa mbuyo ukazindike kuti uli ndi chinthu chimene chichi uzifikira anthu ena ake oti akhoza kukuthandiza ndithu china chilichonse chimatheka bwinobwino chabwino kwenikweninso mwina chimene chimafunika kuti munthu ndoyimba wazindikira ndithu kuti ali ndi mphatso imene yamayimbidwe ndi chani chifukwa ena atu amatha kumazibisa komano kwambiri chimene chimafunika ndi chani ukakhala zoti wafika pagulu ngati uli pagulu pacha uzitulutse wekha ngati pali poti anthu akuyimba usazibitse ukuyenera kuti uzitulutse ndithu kuti ine ndine munthu oyimba peka kanyimbo kena kake ka uli ku skulu imba pa assembly wina aliyense adziona zoti iwe ndotani ndiwoyimba ka uli mcheche moja usazibitse pita pa stage ngati akulembesa amene ali ndi nyimbo pita pamene pachapo ukalembetse ukayimbe nyimbo ngakhale nyimbo iwo anthu kasakuombera m'manja akachani koma aziona zoti mwa iweyo muli chani muli mphatso ya mayimbidwe chifukwa ena amachita manyazi kuti ayimike kwambiri ndipo zozo zimachitika chabwino mwina pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu ungawalimbikitse motani atsikana kungawalimbikitse ndithu mwapaderadera amene ndithu ali ndi masomphenya oti nawonso amafuna kuzakhala munthu woyimba okay chinthu choyambirira upa mulungu chinthu chachiwiri ukhale munthu odzidalira pawekha chinthu chachitatu ukhale munthu amene ndi wolimba mtima komanso osachita manyazi kukazitulutsa ndithu kugulu la anthu zimene zozo zimene zingakufikise patali chabwino ndithokoze kwambiri potsiriza penipeni zanso dzina lija zina langa ndi Sera Chilwa chabwino timalize motero ndithu programu yathu ya mtsiku lalero ya Msungwana masomphenya pano pa Mzati timacheza ndi Sera Chilwa amene ndi woyimba nyimbo za uzimu ndipo amakhala kumulanje limboli program imeneyi yalimbikitsa atsikana amene ndithu ali ndi chidwi choyimba koma mwina amaziyang'anira pansi kuti yayi osaziyang'anira pansi kuchita ndithu machawi kuzitulutsa kugulu kuti luso lanu liwonekere mukatero masomphenya amenewa amayimbidwe azatheka dzina langa ndi Chikondi Kuphata pamakina panali Josome apitirizani kuonera ndi kumvera program otsatira pompano pa Mzati